С чего начинается Родина, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ сарӕзтой онлайн-ӕрфарст. Мадзалы архайдтой республикӕйы районты цӕрджытӕ. Проекты сӕйраг нысан – республикӕйы районтӕн ӕмӕ горӕттӕн символикӕ равзарын. Ахӕм хуызы фӕнд кӕнынц туристты ргом Цӕгат Ирыстонмӕ раздахын. Ӕрфарсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕты рӕсугъддӕрыл нысаныл банымадтой Дзӕуджыхъӕуы сабырдзинады фӕз. Дыккаг бынат бацахста Фатимӕйы цыртдзӕвӕн. Ӕртыккаг та Плиты Иссӕйы. Мӕздӕджы районы сӕйраг нысан та банымадтой, районы цы стыр тулдз бӕлас зайы, уый. Дыккаг бынат бацахста Дубинины фсымӕрты номыл сквер. Цӕрджытӕ ма равзӕрстой Сыгъдӕг Георгийы уӕлахизхӕссӕджы цыртдзӕвӕн. Алагиры районы та рӕсугъддӕр бынатыл банымадтой Хетӕджы къох ӕмӕ Цъӕй. Рахизфарсы районы цӕрджытӕ равзӕрстой номарӕн уӕлмӕрд Зӕдты горӕт ӕмӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Уыимӕ Тлаттаты Беслӕны номыл цыртдзӕвӕн. Ӕрӕфы районы сӕ символыл банымадтой Три сестры, зӕгъгӕ, ӕхсӕрдзӕн, национ парк Алания ӕмӕ Цыколамӕ ӕрбахизӕн. Ӕмткӕй уыдӕттӕ сбӕлвырд кӕныныл бакуыстой историктӕ, ӕрфарсты архайдтой 500 адӕймаджы. Махмӕ ис ахӕм проект Дӕ райгуырӕн бӕстӕ цӕмӕй райдайы, ӕмӕ уыцы проекты мах адӕмимӕ дзурӕм, цавӕр фӕсномыг нысан ис алы горӕтӕн дӕр, алы хъӕуӕн дӕр, цы нысан кӕны уыцы хъӕутӕ ӕмӕ цы сӕ фӕндид, цӕмӕй ӕвдыст цӕуа иннӕ адӕмӕн, цӕмӕй йӕ базоной, ууыл кусӕм. Ныртӕккӕ бацӕттӕ кодтам уыдон, иумӕйагӕй сӕ арвитдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы хицауадмӕ, стӕй районтӕм, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр кӕсдзысты ӕмӕ цы размӕ куыд цӕудзысты, уыцы программӕмӕ, цӕмӕй бакӕной адӕм фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы ӕмӕ кӕй загътой, уыцы фӕсномыг нысантӕ.